So, nes i gael galwad handi 8 ddoe, ac o'n i ar soffa Simon yn Aberystwyth, ac nathon ni ffeindio allan bod ni efo cyfle wedyn i ddod mewn i'r adeilad anhygoel yma a recordio can o 2 ddiwrnod efo Mae'r. Nes i anghofio deud wrth Simon beth yn digwydd a pam o'n i Sain. So, na Simon gyrra mewn ac basically ffeindio allan bod ni'n gwneud can. O'n i dda, Simon, join ni ni. Ac oedd lot o cameras yna. A dyn nathon ni jyst islawr a cychwyn creu can. Ac oedd really weird, dwi beth i cydweithio fy un o blaen, lle fatha yr interaction cynta ydy, da ni'n creu can mewn stiwdio, da ni'n cychwyn wwan, heb unrhyw fatha references cyn, heb unrhyw fatha reference songs. So, bod o'n really weird, bod o ddim wedi bod yn brofiad stressful o gwbl. Nathon ni weithio yn ystod 2 diwrnod ar y gan yma, a dyn ni wedi gorffen o, a dwi'n meddwl, edrych yn ôl, a dwi'n meddwl, mae'r ffaith hwn i gyd i gael ei ddogfennu hefyd, a fyddi sbio nôl ar y broses yn rili diddorol, cos mae'n broses fascinating, a dwi'n mor ddiolchgar, mae'n freintiedig bod ni wedi cael y profiad i greu mewn ffordd i ddweud y gwir sy'n eitha unigryw. Da ni mor lwcus bod yna rhywun wedi ffonio ni'n dweud, gwnewch can, a wedyn mewn 48 awr, da ni efo can sydd wedi cael ei orffan, efo rhywun da ni byth i cydweithio efo blaen. Felly, mae o'n drac mor unigryw, mae'n brofiad mor unigryw, ac dwi'n siŵr teimlo yn rili falch am fod wedi agor gymaint o ddrysa bron ym mhen i ar gyfer sut dwi'n cael ymlaen i'n cerddoriaeth ac sut mae yna ffyrdd newydd o weithio mewn cerddoriaeth